Sedicom, ikigo cha Diyoseze Nkuru ya Bujumbura cyo kumenyesha amakuru. Ese Kristo yomenyekana? Amakuru mu Kirundi mushikirizwa na Sedicom. Ndabahaye mwaramutse mwese bakunzi ba Diyoseze Nkuru ya Bujumbura, kaze n'igwanyu muri ano makuru yo kuva ku igenekerezo rya 16 gushika ku igenekerezo rya 22 Ntwarante, mutegurirwa n'ikigo ca Diyoseze Nkuru ya Bujumbura cyo kumenyesha amakuru, mukayakurikirana kuri wezi 3 akaburungu Archdiocese de Bujumbura kaburungu BI. Ngizi ingingo nkuru ziyagize. Ku munsi wa gatatu igenekerezo rya 19 Eklezia Katolika yo kw'isi yose yarahimbaje umunsi mukuru wa Yosefu Mweranda, umukunzi wa Bikira Mariya. Muri ano makuru murumva uko wahimbajwe mu maparuwasi amwe yo muri Diyoseze Nkuru ya Bujumbura. Mu gisata c'inyigisho turababwira isozerwa ry'indwi yahariwe inyigisho muri paruwasi Kanyosha, no muri paruwasi ya Buyenzi naho tubabwira inyigisho zamaze imisi 3. Tubafitiye amakuru mu gisata c'amagara y'abantu, amakuru mu gisata c'ubutungane n'amahoro. Udrade kaze nje ngoma ndabashikirize ano makuru. Ndasubiye kubaramutsa. Ano makuru tuyahere mu gisata c'amagara y'abantu. Muri iyi misi iyi nkuru ivugwa cane hirya n'ino kw'isi yose n'ikiza c'ingwara ya coronavirus, ikiza kiriko gisasika inganda mu bihugu n'amareta hafi nka yose yo kw'isi, aho haboneka ko kw'isi yose cateye uruhagarara rudasanzwe ko kiriko kisasira kimara abantu Imana yiremeye. None iyo ndwara ya coronavirus ishitse hatari hake guhera Vatikano ku cicaro gikuru Eklezia bitagikunda ko abantu bakoranira mu ngoro y'Imana ngo bahereze inkuka y'imisa. Twitegera gute? Isi yokora iki na cane abemera Imana ngo ako kabi karengane? Mu ruganda rw'amakuru ya Diyoseze Nkuru ya Bujumbura, Michel Nibitanga ni waca hirya n'ino ivyerekeye iyo ndwara. Iyo ndwara mwumva ya coronavirus canke COVID-19 izina yamaze gutazigwa n'ishamwe mpuzamakungu gita amagara y'abantu OMS kwa 11 Ruhuma mu mwaka wa 2020. Nikizarabonye nganda c'ingwara yandukiye ku murindi munini cane iterwa n'umugera coronavirus SARS-CoV-2. Musanzu ico kiza kikaba bagitaziriye COVID-19 izina ryo mu rurimi rw'icongereza coronavirus disease, aho ako gaharuro 19 bagashize ko kuko iyo ndwara yatangwe kumenyekana umwaka wa 2019 mu mpera z'ukwezi kwa Munyonyo gushika Kigarama guheze. Iyo ndwara mu muryango munini indwara za coronavirus ni virus ifata abantu benshi mu mwanya muto, maze indwara iteye zikaza zifite ibimenyetso bitandukanye harimo ibicurane, inkorora ya cane, uguhema nabi, impwemu zifunga, ubushuhe bwinshi no kumeneka umutwe. Mu minsi mike iyo migeri bayamaze kubonona amahaha, hano havuye izina ry'umusonga wo mu Bushinwa canke inkorora y'i Wuhan, kuko muri ico gisagara Wuhan nyene cyo mu Bushinwa bwo hagati hariho yatanguye kwibonekeza ubwa mbere, aho yatanye abantu benshi mu mwanya muto, hari nako irandagata ijya nino mu gihugu imbere yuko itandukira mu bihugu vya Buraya, bikabigeze mu bihugu hafi nka vyose vyo kw'isi. Abasinzikaye cyane bakaba bashika mbere no ku rugero kuko hatakariza ubuzima bivuye ku bibazo byo guhema. Abimaze kwirenza ni benshi cyane, kuko gushika kuri uyu wa gatatu igenekezo rya 25 Ntwarante yamaze kwivugana abashika ku bihumbi 19 n'amajana 46, mu gihe abashika ku bihumbi amajana 427 n'amajana 940 ayo bari bamaze kumenyekana ko bayanduye. Naho abarenga miliyaridi 3 bakaba bari bamaze gusabwa kuguma mu ngo zabo ngo habe kumigwa ryo kwanduzanya. Benshi mu bimaze kwica nabo ku mugabane wa Buraya barenga 13. Kuri wa gatatu honyene Espanye yahaburiye abantu amajana 138, Ubutaliyano nabwo amajana 683 ku bantu 7553 bamaze kubura. Ubushinwa nabwo ni 3338 bose hamwe. Eka no muri Afrika ibihugu iyo ndwara itarashikamwo biharurirwa ku ntoki. Nubwo mu Burundi ata muntu numwe aramenyekana ko yanduye umugera wa coronavirus, ingingo zitari nke ziramaze gufatwa n'ubushikanganje bwo kubungabunga amagara y'abantu no kugwanya sida. Izo nazo ahanini gushika ubu zishingiye ku kwitwara
kwitwararika isuku mu gukaraba amazi meza n'isabune igihe cyose umuntu yinjiye canke asohotse mu kibanza gihuramwo abantu benshi. Izindi ni nko kutaramukanya n'amaboko canke kutagwana mu nda. Ku ruhande rwa Ekereziya izo ngingo zose ziriko zirubahirizwa mu maparuwasi nka yose. Mbere n'aba mugigo wo kuramukanya amahoro ya Kristo mu isengero mu mwanya w'inkuka y'imisa bene ivyo gusangira ukaristiya ku rurimi byarakuweho. Abakristo rero hejuru yo kubahiriza izo mpanuro zose zo kwikingira coronavirus baraho umwanya munini gisabisho ubona ko mu bisanzwe biri no mu ngendo yabo yo mu gihe c'ikarema. Mbere nk'uko yo wa gatatu igenekezo rya 25 ruhuma hoho neza ku gicamunsi ku isaha 6 z'umurango abakristo bo kw'isi yose mu isangamutima rya Ekereziya bakaba bari bifatanije na nyene ubweranda Papa Francisco mu gushikiriza umukama igisabisho cabo cyo gutaramura kabi kiyo ndwara ruhonyanganda ya coronavirus aho bavugiye hamwe igisabisho ca dawa twese uri mwijuru. Uko mwaka utashe igenekerezo rya 19 Ntwarante Ekereziya ku isi yose yamihimbaza umweranda Yosefu mukunzi wa Bikira Mariya. Uyu mwaka abahurikiye mu migwi y'ubutumwa yitiriwe Yosefu mweranda bagizwe cane n'abakozi bo mu nzu bashimye kuhimbariza muri Paroisse Kinindo ku munsi wa 4 igenekerezo rya 19. Inkuru ya Ladislas Nijimbere. Mu nkuka y'imisa yatanguye igihe cy'isaha 9 irongwe na patiri Agapite Nindorera patiri mukuru wa Paroisse Kinindo mu gihe cy'insiguro yasavye abari aho ko botangarira ingeso nziza n'ingabirano nyinshi Imana yari yahaye Yosefu gutyo ngo zibafashe kumwigana mu butumwa barimo n'ibikorwa byabo vya misi yose. Patiri Agapite ati Yosefu mweranda n'umuntu yemera kandi akizera kuko yarindiriye ishaka ry'Imana ngo riranguke nubwo yari afise ivyumviro vyo guhebera mu mpishi umukunzi wiwe. Ngo Yosefu mweranda yari umuntu w'ubutungane n'ingingo kuko atigeze yifuza kwaraza Bikira Mariya bahitamo riho kumuhebera mu mpisho ariko amaze gufata akanya ko kwiyumvira arahindura iyo migambi. Ageze ngaho patiri mukuru yaciye asaba abisunze uwo mweranda gusaba inema yo kwiyumvira imbere yo gufata ingingo iyo yose ijanye n'ubuzima. Uwo mutima wo guhindura umugambi igihe usanze atari mwiza niwe yaciye yifuriza abaraho aca basaba kandi ko bosabira cyane ba senaka mu gufata ingingo. Mu nyuma yarabibukije ko ubutuma bwabo buhambaye cyane mu gihe abakoresha babo babasigira abana inzu urupangu n'ifungurwa igihe bagiye ku mirimo batisunze rero ngo uwo mweranda bomena byinshi kandi bakonona byinshi. Yaciye arangiza abahamagarira kuba abantu b'ingingo n'ukuri bagiye gusuma ngo kubaza Imana ico bokora no kwibuka imiryango yabo batari kumwe. Twambamenyesha ko barangirije kukwishikana kuri Yosefu mweranda umuvunyi wabo hakaba hari haserukiwe amaparuwasi 6 ariyo Nyakabiga, Kinindo, Katedrale Regina Mundi, Gihosha, Paruwase Kamenge na Paruwase Saint Michel. Ladislas Nijimbere ku bwa Sedicome muri Paruwase Kinindo. Arakoze Ladislas Nijimbere. Ku munsi w'Imana igenekerezo rya 22 Ntwarante muri Paruwasi Mikaeli mweranda abafurera bene Yosefu bari baramukanye urubanza rwo kwigina umuvunyi wabo mweranda Yosefu kana kajyo kandi aho bari mu mugwi w'abagenzi b'inkoramutima b'umuryango w'abafurera bene Yosefu bashika 28 bagize isezerano mu nkuka y'imisa yaherejwe na Musenyeri Evariste ngo yagoye umwepiskopi w'inararibonye wa Diyoseze Nkuru ya Bujumbura Claver Kayoya. Igisabisho c'inkuka y'imisa cyatanguye igihe cy'isaha 4 kirongowe na nyene cubahiro Musenyeri mukuru w'inararibonye wa Diyoseze Nkuru ya Bujumbura Evariste ngo yagoye hagatiwe n'abasaserdoti patiri mukuru wa Paroisse Mikaeli mweranda kumwe n'abandi basaserdoti. Mu nsiguro y'ijambo ry'Imana nyene cubahiro yisunze ibisomo byo ku Dominika ya 4 ikarema yongera aratekerera impanuro n'abagenzi b'inkoramutima b'umuryango w'abafurera bene Yosefu. Ni impanuro ya Paulo mweranda niyo ushikirijwe twebwe twese ariko hariho n'ubundi murwe ngaha muri mwebwe w'abakristu baje kugira indagano kuko basanzwe bari mu murwi fasha umuryango w'abafurera bene Yosefu. Abafurera bene Yosefu baragize umunsi mukuru tariki 19 muri iyi ndwi ariko uyu munsi naho nyene babandanije kuza kujya mu dusangiye tugisabisho. Barafise rero abakristo b'abarayiki batari mu muryango batagize indagano kujya kwabo ariko uyu munsi bashaka kwerekana imbere yacu yuko bifatanije n'uyu muryango na bene umuryango kugira ngo basabe Yosefu mweranda yama babera umuvunyi mu buzima bwabo bw'imisi yose. Inyuma y'insiguro umukuru w'umuryango w'abafurera arahamagara umwe mwabo bagenzi b'inkoramutima nabo bakitaba bati ndarengutse hanyuma bararonka indagano. Nyuma y'igisabisho c'inkuka y'imisa kanyamuneza karabandanirije mu nzu y'amanama ya Paruwasi
paruwase biginana mu gusangira amasaka. Abagiye barafata amajambo bose bagarutse kuri ivyo vyiza vy'abo bagenzi n'impanuro bagiye barahana kugira ngo ubwo butumwa bushishikare. Nahavuye ndegera umwe muri bo ndamubaza ingene yinjiye muri uwo muhari n'ingene yiyumva. Jewe rero icatumye nja muri uwo muhari nuko nabonye ibikorwa vyiwe, nashimye ibanga ryiwe, rima n'ibikorwa vyiwe. Hanyuma no musi naho ingene niyumva washitse wari umunsi nari nkeneye, nari nyotewe cane kujayo kubera Yozefu Mweranda ubu agiye kumuvuni wanje. Ico nzomusaba cose ndazi yuko kizokunda. Urwo rubanza rwagiye gusozerwa mu kanyamuneza ntangere umuhezagiro washikirijwe na Patiri Frera Anatole Gisaninyange wo mu muryango w'abafurera bene Yozefu. Claver Kayoya, Paruwasi Mikael Mweranda bwa Sedicom. Arakoze Claver Kayoya. Diyoseze Nkuru ya Bujumbura iherutse gushiraho ubwibutsamana bw'abakristo balayike b'incabwenge, abakozi ba leta, abikorera utwabo hamwe n'abajejwe amabanga hambaye mu gihugu. Patiri Dieudonné Niyibizi ajeje ubwo bwibutsamana aratubwira ubutumwa ubwo bwibutsamana buzoba bujejwe n'abasaserdoti bashinzwe ubwo bwibutsamana. Twabishira mu migwine. Ubwa mbere no gukomeza kwemera ko abakristo bakora ibikorwa ubuzi butandukanye mu gihugu. Ubwa kabiri no kubafasha gutegera ibanga ryabo nk'ababatijwe. Twovyita l'identité chrétienne. Bakumva yuko bafise bahamagara ibanga rikomeye cyane kubwibatisi mu baronse. Bagatatu no kubahimiriza ngo bashingire ntahe Kristo mu bikorwa bajejwe mu gihugu. Bwa kane no gukomeza muri bo ubunywanyi bafitaniye n'Eklezia nk'abana bayo, bakumva yuko ari abana mu muryango w'Eklezia. None abibutsamana bazoba bushinzwe bazoba ari bande? Umwepiskopi mukuru wa Diyoseze Nkuru ya Bujumbura yashinze ubwo bwibutsamana abasaserdoti batanu. Wa mbere nje turiko turavugana, hanyuma Musenyeri Jean-Louis Nahimana, hanyuma Patiri Deogracias Bizimana, Patiri Yeremiya Bukene na Patiri Petero Maniragarura. Abo basaserdoti bize ivyigwa bitandukanye kugira ngo babitegere kandi babifashishe umuryango w'Eklezia. Ubona ko turi mu gihe c'ikarema. Patiri Dieudonné Niyibizi atumirira abari mu bisata bitandukanye vyo mu rugo bwibutsamana kwitabirira amafungo y'ikarema azoba ku munsi w'Imana genekerezo rya 29 Ntwarante ku mugwi wa mbere no kuva ku genekerezo rya 30 gushika ku genekerezo rya mbere Ndamukiza ku mugwi wa kabiri. Tumutege yompi. Turafise amafungo twateguye mu bisata bitandukanye, turi mu migwi ibiri. Umugwi wa mbere ni ku munsi w'Imana uza, aho dusaba abamenyesha makuru, abakora mu gisata cyo kumenyesha makuru yuko bohurira kuri ndongozi aho basanze bahurira kugira ngo bamare uwo munsi bariko barazirikana bayaga bitegurira Pasika. Hariho abakora mu vy'ubutunzi bose mu mpande zitandukanye, turabatumiye mu nyigisho zabo, mafungo yabo n'umusaserdoti wabo aza bari kumwe, kandi yizi vy'ubutunzi nyene bazohurira muri Chapelle Regina Mundi kuri katedrale ku munsi w'Imana 2:30. Tugatumirira abakora mu gisata c'amagara y'abantu kuva ku baganga gushika n'ubudandaza imiti, abakora muri laboratoire, abaforoma. Turabatumiye muri abakirisu musanze muja mu misa bisanzwe, ariko ubu hariho inyigisho yanyu kandi nibishasha. None nimuze mwumve inyigisho yabateguriwe, muzoba muri Salle des Archanges kuri Saint Michel kuva ku Imana kuva 2:30. Hari rero n'abakora mu gisata c'ubutungane mu mpande zose. N'ubwa mbere Diyoseze ya Bujumbura ibatumyeko nk'abakirisu mukora mu gisata c'ubutungane. Turabahaye ikaze muri Cercle Saint Michel, muza muri kumwe n'umusaserdoti wanyu abafasha, yize nawe n'ivy'amategeko, abizi kandi abakunda kubera ubwo butumwa namwe mukama bayabahaye mu buzima bwanyu. None muze kugira ngo dusangire ikino kiyago, twitegurire Pasika dufatiye ku butumwa mukama yadushinze kugende twoburangura ngo tuburangure neza. Mugi wa kabiri rero nabo twita bajya bajejwe amabanga akomeye mu gihugu, reho cadre de l'etat, abantu umukama yashinze amabanga akomeye kugira ngo baringanize ubuzima bwa bene wabo. Abo nabo tuzomarana iminsi 3, ku munsi wa mbere w'indwiza, wa kabiri no kuwa gatatu. Nabo nyene si bishasha, mu mwaka uheze twarabonanye kugira ngo tuyage, dusenge, mbere turonke n'isakaramento y'ikigongwe. Nabo nyene nakagiye ko kubimenyesha abakristo bose kugira bamenye yuko bari abantu baturongoye mukama ateye iryo teka. Nabo nyene bafise akanya ko gupfukama bagasenga bonyene bari kumwe kugira ngo kandi bayage bishimikije ijambo ry'Imana, mbere bashobore no kuzirikana ingene bariko bararongora igihugu, ingene bariko baragifasha gutera imbere, ingene banagifasha kugira ngo abantu basenge batekaniwe. Tuza dufise umwanya uza turi kumwe nabo, turiko turabatumira, mbere n'abatwumva turabatumiye ku munsi wa
mbere wa kabiri no kuwa gatatu muri Chapelle Regina Mundi isaha ya 11:30 ku mugoroba kugeza saha 1:30 gusa kugira ngo tuze tuyage dufatiye ku nyigisho Eklezia y'Ubujumbura yategekanije uno mwaka muri no karema. Amakuru yacu tuyabandanirize mu gisata c'inyigisho. Abakristu ba Paruwasi Kanyosha barakengurukiye Imana mu mwuka w'imisa yo gusozera indwi bari bamaze iminsi bakurikirana inyigisho zo kumenya no guhimbaza umuvunyi wa paruwasi yabo ari ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya 21 Ntwarante. Iyo mwuka w'imisa yaherejwe na Patiri Lambert Nshimagizwe ari kumwe n'abagenzi we basangiye ubutumwa Patiri Thomas Mugirente na Patiri Norbert Habonimana. Idonido na Gonzalve Ntashimikiro. Gusozera iyo ndwi yari hariwe umuvunyi wabo ari mu mvye Kigongwe abakristu mu Kanyosha barakengurukiye Imana mu gisashe nk'uko y'imisa yaherejwe isaha imwe yo mu gitondo na Patiri Lambert Nshimagizwe. Akaba yaramenyesheje igituma bahimbaje uwo munsi mukuru kuwa 21 Ntwarante yongera hamagarira abanyakanyosha kuba abanyakigongwe. Turabona ko uyu muvunyi azokuba amahimbazwa mu gihe c'ikarema ariko ntitwahava tumwibagira tuzi ico atumariye cyo tuma twabishize kuri uyu munsi wa gatandatu abakristu benshi atakibafatira c'imirimo bakoranye nibafatire kuri iri zina ry'umuvunyi wacu ko twamuragijwe nk'umuvyeyi w'ikigongwe twoshimikira ngaho turazirikana ikigongwe c'Imana uko tuvyumva mu ijambo ry'Imana ryose turazirikana impuhwe Imana idufitiye kandi n'umuvyeyi Bikira Mariya yama atwambariza tuvugira uwa Kristo wese wo muri paruwase muvyeyi w'ikigongwe ariko kandi n'abariko baranyumva none ikigongwe ni ca twese tuhakura icigwa cyo gutanga ikigongwe cyo gusaba ikigongwe kandi no kumara amagorwa canke kugabanura umutwaro w'abari mu bibazo. Mama Mediatrice Ndayisenga umwe mu behebeye Imana wo mu kigo c'abigemeye umuvyeyi w'ikigongwe nawe inyuma y'inkuka y'imisa akaba yaramenyesheje igituma batoranye Bikira Mariya umuvyeyi w'ikigongwe ngo abere umuvunyi yongera amenyesha inkomoko y'iryo zina. 1830 birenga mu gihugu c'Ubutaliyano harabaye ibonekegwa ry'umutama yitwa Antonio Botta yari karagenda kubagara imizabibu yiwe ageze ahantu kukonga yunamye ngo anywa amazi ashire mu gakunga kiwe yari afise niho umuvyeyi yamubonekera ivyo bavuganye n'ivyo ntavyo tuzi ariko ico yamubwiye ko ari umuvyeyi w'ikigongwe. Muri ico gihe hari inturuma mu gihugu c'Ubutaliyano aza rero avuga ati jewe ndi umuvyeyi w'ikigongwe nje kubagirira ikigongwe ciye ku mwana wacu none nk'umuryango mwaritoranye gute? Ihari rero muri ico gihe uwatanguje umuryango yiyumvira gutanguza nyene umuryango avuga ati ntitwirirwa turaja kure turi mu gihe cibonekerwa c'umuvyeyi w'ikigongwe ati nanje nk'umwana adafise mama reka rero twite abigeme umuvyeyi w'ikigongwe. Eka na Alphonse Ngiyumva mu Kristo yakurikiranye inyigisho zari zahariwe umuvyeyi w'ikigongwe yamenyesheje ko izo nyigisho zamwunguye ibitari bike mu kwemera kwiwe. Gutanga ikigongwe no gusaba ikigongwe kuko nk'umuntu mutabatanze ikigongwe wumva ko umuvyeyi no nyine yaranzwe n'ikigongwe kandi tutazirana ikigongwe uko biba kose nimba mugenzi wawe akubwira iki canke kiriya anye tofuja kumwishura ngo mwishura neza n'umutima wo gusura kumima ikigongwe n'aba yakubwira ikintu cyikamugira ikigongwe kuko ikigongwe cyo kintu ca mbere gituma tubana neza n'abavukanyi bacu nka jewe no kuri ivyo byamfashije byarampinde mu buzima bwanje uko nari mbayeho imibereho yanje. Mwomenya ko izo nyigisho zari zatanguye kwigenekezo rya 16 Ntwarante akaba kandi ari rya mbere paruwasi Kanyosha ihimbaje umuvunyi wayo kuva mu 2007 ibaye paruwasi muri paruwasi muvyeyi Kigongwe ya Kanyosha. Gonzalve Ntashimikiro ku Gasedicom. Arakoze Gonzalve Ntashimikiro. Mu ntumbero yo kwitegurira yubire y'imyaka 50 paruwasi Buyenzi imaze haratanzwe inyigisho z'imisi 3 kuva kwigenekezo rya 19 gushogenekezo rya 21 Ntwarante zari zishimikiye ku civugo ngo ehengiye gufurura imva zanyu ndabazure. Izo nyigisho zatanzwe na Patiri Amando Kana arongoye ikigo ca Foyer de Charité y'Ibujumbura. Idonido na Alexine Nkuru. Izo nyigisho zikaba zatangwa na Patiri Amando Kana asanzwe arongoye ikigo ca Foyer de Charité c'Ibujumbura. Ijambo ry'ikaze ryo kugurura izo nyigisho rikaba ryashikirijwe na Patiri mukuru w'iyo paruwase Nsanzugwimo Mariko. Mu nyigisho Patiri Amando Kana yahereje
iryo shengero akaba yashimikiye ku ijambo rya Yezu ko ari we Alpha kandi akongera akaba Omega. Yezu Kristo niwe Alpha na Omega kuko niwe gashusho k'Imana itaboneka kandi niwe Mana Data yashimye kumubyagizamwo umusesekara wa byose. Ku ijambo Imana yabwiye umuntu ngo bana banje ngiye gufurura imva zanyu ndabakureyo, Imana ntiyabivuze ngo bihereraho kuko Imana yonyene niyo yabanje gupfa iciye muri Yezu Kristo. Mu nyigisho yo ku munsi wa kabiri akaba yigishije ku vyerekeye guhimbaza yubire y'umwaka wo kurubohoka no kwiginana. Akaba yabwiye ico gihugu c'Imana ko uwo mwaka wa yubire ko bawuhimbaza bikuye mu buja bw'igicumuro. Kaba twaregereye Patiri Amandokana araheza aratubwira icyatumye Imana ishima ko abantu bahimbaza yubire mu gihugu cabo. Mu gitabo ca bene Levi kigabane ca 25 kuva ku murongo w'8 gushika ku murongo wa 22 niho dusoma ivyerekeye yubire. Imana yategetse igihugu cayo guharura imyaka 49 umwaka ugira wa 50 ugaca umwaka wa yubire. Iyo yubire Imana ikaba yashatse gukorera igihugu cayo ibintu bine. Ica mbere kubohorwa k'umuntu wese abohoka, ica kabiri gusubira mu biwe no mu vyiwe, ica gatatu Imana yashatse no kuzana ubutungane, ica kane Imana yashatse no kubaha bose umwaka wo kwigina kuko uwo mwaka ntibarima ntibateragira baca baruhuka bakaza bararya ivyimeza, kandi Imana yabemereye ko izoca itanga umugisha ku buryo bose bashobora kuronka ibibatunga atamuruho. Nkabibutsa ko inyuma y'izo nyigisho haca hakurikira gushengerera Yezu Mukasiya. Bahejije gushengerera Patiri mukuru w'iyo paruwasi Nsanzugwima Mariko na Patiri Amandokana bagaca batembereza Yezu mu bakristu. Niko haba ibitangaro nk'uko bamwe bagiye barashinga intahe y'ingene bagiye barakira. Alexis Nkuru, paruwasi Saint Augustin ku bwa Sedicom. Ku munsi wa gatanu igenekerezo rya 20 Ntwarante niho haherezwa inkuka y'imisa yo kubohorwa no gusabira abagwayi muri paruwase Matara. Iyo nkuka y'imisa ikaba yari irongowe na Patiri Venuste Niyontore Mwibutsamana w'umuryango w'abanaguwe muri Mutima Mweranda. Idonido na Pierre Claver Ndayisenga. Mu nsiguro y'ijambo ry'Imana, Patiri Venuste Niyontore umwibutsamana w'abanaguwe muri Mutima Mweranda yavuze ati umuntu ni ingabire y'Imana uko ari kose. Yongera avuga ati kugira ngo umuntu abohoke neza kandi akire nuko amanza kurekurira abandi. Uri n'agaciro mu maso y'Imana, uri n'agaciro nasubirizwa uko uri kose, ivyo urimo byose Yesu aguma abona ku gaciro kandi aguma ashaka kukugwaniriza ivyo byose bigutuma ako gaciro ufise muri we gafutana. Yesu akubajije turashaka gukira, ashaka ko umwemera ko ushaka gukira ubuzima bwawe bwose umaduze byo wahora. Urukiza rwa Yesu, urukiza Yesu ashaka kukuzanira, ashaka ko hejuru rwa reja nivyo agomba arangure muri wewe. None ko wamukundiye niwakire urukiza rwiwe, ariko abavyakira neza nabo bukuru, ariko kandi bashobora no gutanga ikigongwe. Havuye rero haba umugiga wo gutembereza Yezu mu isakramentu ryeranda, aho umukama yakijije yongera arabohora abantu benshi. Hari bamwe mu bo yakijije badushingiye intahe. Naremaze indwi zibiri ngwaye ukuboko, atakene na gitonya ntora gutya ngo ndakugorore, ariko ubu ndakugorora kandi ubu ndakuduza. Tubamenyeshe ko iyo nkuka ya misa yari iyo gutegura neza abakristu bariko baritegurira ukunagurwa muri Mutima Mweranda. Ku bwa Sedicom, Petero Karaveri Ndayisenga, paruwasi Matara. Arakoze Pierre Claver Ndayisenga. Tuje mu gisata c'ubutungane n'amahoro. Abahurikiye mu gisata c'ubutungane n'amahoro barangurira ubutumwa muri paruwasi Augustine Mweranda barahuriye hamwe ku munsi wa gatandatu genekerezo rya 21 Ntwarante kugira bihweze aho bagejeje ubutumwa bwabo. Hakizimana Aurélie arongoye ico gisata muri paruwase aramenyesha icatumye bahurira hamwe, akongera gatera kamo abakristo bo muri paruwase kuba imvuga kuri ko ari byo bivyara amahoro. Ari kuri mikro ya Alexis Nkuru. Twifuza kunagura iki gisata c'ubutungane n'amahoro ngaha kuri paruwase yitiriwe Mweranda Augustino, kubera ko mu kwezi kwa gatanu k'umwaka uheze turiko turaraba
turaraba abitaba amanama twasanze bagabarutse cyane dusanga rero byavuye ko abantu benshi bakunda ubwo butumwa babwiyumvamwo bimutse bakaja mu yandi maparuwasi twahavuye rero tubona yuko bikenewe ko dusubira kunagura turondera abandi bantu bo kwitabira ubwo butungane n'amahoro kugira ngo dushobore gushika ku migambi twiyemeje abakristo tubasaba ko bo kwitabira ico gisata bwakizamwo kugira ngo bamenye by'ukuri ingene amahoro ashobora gusasagara mu gihugu muri paruwasi yacu ari uko umuntu wese yomenya kuba mukuri kuko ukuri niko kuzana vyose ya mahoro acasasagara kandi nibwo butungane. Amakuru y'imihari n'imigwi abakristo bangana 220 nibo banaguwe muri mutima mweranda ku munsi wa gatandatu genekerezo rya 21 Ntwarante muri paruwasi Matara. Ibirori vyabereye mu nkuka y'imisa yaherejwe na Patiri Venuste Niyontore umwibutsamana w'umuryango w'abanaguwe muri mutima mweranda muri Diyoseze Nkuru ya Bujumbura. Idonido na Pierre Claver Ndayisenga. Uwo mugigwa wo kunagura muri mutima mweranda wabereye mu nkuka y'imisa yaherejwe n'umwibutsamana w'umuryango w'abanaguwe muri mutima mweranda Patiri Venuste Niyontore, aho mu nsiguro y'ijambo ry'Imana yavuze ati mutima mweranda niwe aduha ingabirano zitandukanye. Yarongeye ati ikizobaranga ko mwanaguwe muri mutima mweranda nuko ubuzima bwa paruwasi Matara bugiye guhinduka. Naravyumvise ejo Yesu ngo yaratanze ingabirano kandi Yesu nico cyanyimbaye gusumba ibindi ngo yuko paruwasi ya Matara ubuzima bugiye gusubira kuboneka abantu bahinduke ukwemera gukomera. No kuvuga uyu muryango ntuzosubira kuba magufa yumye gico rero igihimbaye mwebwe mwaravyitoreye. Uwo mutima mweranda rero aduha ubuzima gute? Aduha ingabirano n'ingabire zitandukanye, aduha ingabirano n'impano zitandukanye. Uwanaguwe muri mutima mweranda nasubira kwemera ko kamere y'umubiri ari umuganza ahubwo aganzwa na mutima mweranda agaheza kamba ivyamwa vyiza. Inyuma yaho abitegurira kunagurwa muri mutima mweranda bahavuye bashikiriza indagano zabo, aho mbere haci hakurikira umugigwa wo kubasabira ingabirano za mutima mweranda aho basabira umwe ukwiwe. Inyuma yo kwakira ingabirano za mutima mweranda urongoye umuryango w'abakatolika banaguwe muri mutima mweranda yarakeje abahejeje kugabana ingabirano za mutima mweranda mbere acagira ko abahanura. Nagoma ndabakeze bagemeje kunagwa muri mutima mweranda ndabakeza kubera iki kimwe mwarondeye Imana n'Imana y'abarondeye none yabafashe none wahuye n'Imana amera nkayo ivyo mwagabanye ivyo mwigishijwe ni mu bigende none ni mukomeze urugendo mukama muri kumwe. Umwe mu bari bahejeje kunagurwa araduserurira akanyamuneza kiwe afise. Ndashimira Imana yoyo yaduhaye cyane cyane ingabirano yo guhinduka kuva muri bya bindi kandi twizera ko igiye gukora iyo ngabirano. Rero tuzoja mu byo mwadusabye cyane cyane gusengera hamwe kugira ngo by'ukuri tugume twegenyeza akariro ka mutima mweranda. Tubamenyeshe ko bubaye ubwa mbere habonetse umuryango w'abakatolika banaguwe muri mutima mweranda muri paruwasi Matara kuva iyo paruwase ibayeho. Ku bwa Sedikome Petero Karaveri Ndayisenga, paruwase Matara. Arakoze Pierre Claver Ndayisenga. Akaba ari kuri iyo nkuru nangirije ko amakuru nkashimira mwebwe mwese mwafashe akanya ko kuyatega abiri, nkashimira abagenzi baje bafashe kuyatorokanya. Otrade Kaze niwe ariko arabashikiriza, ndabipfurije kuroranirwa mu byanyu byose.